Tapi Yesus meski dia punya juga kaki yang sama seperti kita, tidak terbatas kakinya. Karena di atas air pun dia berjalan. Di atas air pun dia berjalan. Di dalam kegelapan pun dia berjalan. Tidak dibatasi oleh apa pun. Ibana mardalan. Nah, bereng siubeonta. Coba ndang mangan hita amang 7 ari. Ndang jo 40 ari, 7 ari. Lemak-lemak simpananta i nga habis be. Habis. Molo Jesus tidak. Dia tidak dikontrol oleh siubeonna, tidak. Maka dia tidak terbatas, kita terbatas. Kalau kita terbatas berarti banyak kekurangan. Banyak hal-hal yang tidak sempurna dalam kehidupan ini. Umbahen i, ingkon marsijangkonan do angka na marhahamaranggi. Menunjukkan dia orang yang sudah menerima curahan minyak dari kasih Allah, sehingga dia menghargai yang lain. Menerima kekurangan. Ai molo menerima halobion, mura do i ate. Misalna ro ma kan calon helamuna, tu jabu. Mak, dipatandahon borumuna, Mak. Inilah helamu ya, Mak. Ro ma ibana kan ganteng, timbo. Marmobil ro. Oh, masuk amang, oi, tahe amang, jo, malo nehu boru, ninna ma. Alai coba ma. Pendek, mokmok, ndang mandok on hamu da. Tor adong contohna i son, ndang tabo. Alai maol dijalo halak i. Tor dohonon ni omakna do. Ai ina ma. Ai ndang boi be na asing. Ai ganti jo. Ninna tu boruna i. Karena apa? Memang itulah karakter manusia, sulit menerima kekurangan orang lain. Tapi orang yang sanggup menerima kekurangan saudaranya, kekurangan pasangannya, itu lebih kuat di dalam persaudaraannya, lebih kuat di dalam rumah tangganya. Dia tidak akan bisa melihat rumput hijau yang lain. Ai tahu kan halak Batak kan, nga godang beak, edete pa orang ketiga. Ndang adong be i amang inang. Karena ketika apa? Ketika kita sanggup menerima kekurangan. Jadi martua do na nialap ni amang. Menerima. Menerima kekurangan itu lebih membuat kita mampu kuat bersama duduk dengan orang lain. Nang di parsaoranta pe amang inang. Mari kita buktikan, kalau Anda sanggup menerima ketidaktahuan orang lain, ala mungkin ndang timbo pendidikanna, akan lebih damai daripada halak na manjugulhon parbinotoanna tu donganna. Au da, nga ilmu manajemen au ninna. Nga S2 au di manajemen. Ingkon on, on, on do. Dan dia terus mengutamakan parbinotoanna. Percayalah, meskipun yang dia sebutkan itu benar, karena ketika dia memaksakan dan menunjukkan bahwa dia yang tinggi dan orang lain rendah, itu hanya akan memicu perbedaan, pergolakan di tonga-tonga ni parsaoran i. Jadi i do na pinaingot ni turpuk on, menjadi minyak yang meskipun kita yang memihaki, tetapi mereka yang ditinggikan. Sama seperti seruan Yohanes Pembaptis, dia semakin rendah, tapi Allah lah yang ditinggikannya. Baru na mangido nangkiningan, songon obun na mangalehon lambok ni roha. Ingkon i do tong amang inang. Mangalehon lambok ni roha i marhite aha? Pangkulingta, pambahenanta, panarihononta. Bahkan meski kita tahu dia salah, kita tahu dia salah, tapi ketika kita merespon kesalahan itu dengan seperti embun yang lembut, na parrohon kesegaran, maka kita akan mampu berfungsi mengubahkannya. Alai coba ma jo. Contohna, ro ma anakmuna. Didok ma pendapatna tu hamuna, torok hamu ma. Si ma baba misi. Ai so itu si dope. Nane, nane. Daripada apa, Mang? Kalau yang kayak gitu udah pernah kami coba, nggak cocok cara itu. Dia akan berpikir lagi. Alai molo dung tandokon, si ma ho isi. Selamanya, si nama i ndang didok ho be manang aha tu hita. Ujungna, dia tidak mengalami pengembangan. Sama sekali tidak. Jadi umbahen i do, ringkot do angka na marhahamaranggi pe mangkatahon na di rohana. Bahkan kemarahan kita pun komunikasikanlah dengan cara yang tepat. Ndang ingkon ingkon on, amang. Ndang ingkon suara na balga, songgak-songgak, caci maki, bukan. Tapi bisa seperti yang dianjurkan oleh teks ini, duduk diam bersama. Hami pe molo di jabu nami, molo nga sae mangan hami, hudokkon do tu Bapak Ogi, Pak, habis on mangkatai jo hita da. Terserah do i, agak aha do muse, ninna ibana. Tapi setelah itu ada pengertian, ada kerjasama, ada. Nang pe sebenarnya muruk iba, marah. Karena saya yakin, batu yang kita lempar ke tembok ini, Inang, yang luka bukan hanya temboknya. Batuna pe sompel do i. Pasti adong luking saotik. Pasti. Artinya, kalau kita melakukan kemarahan dengan cara yang marah, ndang pajolohon hadameon halambohonon nangkin i, yang luka bukan orang yang kita marahi, tapi kita sendiri. Bisa Anda buktikan. Molo hea hamu na marbada tu anggimuna, tu attangmuna, tu tondongmuna, tetanggamuna, donganmuna, berekamuna, yang terluka siapa? Bukan hanya dia, tapi kita juga sakit hati. Kita juga terluka. Dan itu terus kita bawa. Tabereng tetangganta i jolo di jabuna, ndang olo kaluar hita sian jabu be. Naeng lewat do hita, naeng ma aha, naeng belanja, hape na masuk ma ibana. Ro hutingna tu jabunta, tor diantukkon, ah, huting ni on si aha, sai raja mana do on, ninna. Sogo ni rohana pe nga sampe rara tu dia-dia. Jadi itu, kalau ketika bukan seperti embun yang lambok hu bagasan rohanta, ingot hamu, amang. Kalau berani mengambil teks ini menjadi firman di parsaoranta on, ingot hamu. Parbadaan na paling sering mamontar sada punguan itu hadir bukan dari luar, tapi dari dalamnya, sesama anggotanya. Ingot hamu na. Umbahen i hata ni Tuhan on ma na mambahen, mampargogo hita. Boha do caranami asa boi hami na marhahamaranggi angka pinompar ni ompung, ompung aha do nangkin tahe? Marihot Pane, Sitorus Pane. Asa tongtong sada hami. Aha do ingkon bahenonnami? Tabereng jo, amang, slide, amang. Slide na parjolo, pabalga, amang. Boi do, amang? Na paduahon. Ya. Iboto hamu do, amang, hau aha on? Hau goar ni on, hau redwood. Redwood on, sada hau na balga ma di portibi on. Timbona boi sampai mencapai 120 meter. Jala diameterna, bidangna, boi hira-hira 7 sampai 15 sentimeter diameterna. Sangkin bidangna. Jadi kalau adong piga-piga halak na boi mangkaon. Gabe na mangihut, amang, boasa boi songon i, na mangihut, amang. Ternyata sebenarna bona ni hau on awalnya bukan hanya satu. Ndang holan sada hau. Na marpungu do on beberapa hau. Na hot marpungu, jadi gabe sada ma. Baru dung diteliti dengan 120 meter, dengan diameter yang sampai mencapai 15 sentimeter nangkiningan i, akarna, iboto hamu do, akarna sadia bagas tu tano i? Holan sekitar 5 meter do. 5 meter. Coba jo tapake logikanta, 120 ke atas, hanya berdiameter 10 sentimeter. Meter, 10 meter. 10 meter. Kita bayangkan. Dan akarnya hanya 5 meter ke dalam. Bayangkon hamu na, ai boi do i jongjong? Kalau secara ilmu para arsitek, nggak mungkin. Ai marpajongjongkon gereja nami di Semper, kan dohot do tongan pasti ate nang age. Dohot do manguti angka batu pasti ki i. Marpajongjongkon gereja nami disi, hubereng jam 2 dini malam, menanam paku buminya, paku bumi, amang inang, sampai 32 meter. Paku bumi. Hanya untuk gereja kami yang hanya dua lantai. Tabayangkon ma, dua lantai. Jadi, on holan 5 meter. Lalu hujaha ma hujaha, ternyata songon on do umbahen na kuat boi ibana memikul beban seberat dan setinggi itu. Akar-akarnya memang 5 meter, alai marsihaitan satu dengan yang lain i toru i. Marsihaitan. saling membelit satu dengan yang lain, saling berkaitan akar-akarnya. Sehingga ketika akar-akar itu saling berkaitan satu dengan lain, maka itulah yang menopang pohon yang sebesar itu bisa berdiri. Sian i marsiajar hita. Kalau saya berdiri sendiri, manang pengurus mengurusi sendiri punguan on, dia akan gampang tumbang. Tumbangnya apa? Molo ibereng ma adong anggota na cuek, ndang dialusi setiap aha na nidokna, jala ndang adong sude na marespon, pintor dohononna do, mau ma i, ndang ulu, ndang dia ope on, ndang kotor ia ope on. Pasti akan tumbang. Dia gabe mandele. Gitu kan? Ai godang pimpinan nuaeng mandele, asa iboto hamu. Ndang salah hamu na pengurus godang mandele. Godang perpecahan, godang. Baru ketika kita, pengurus-pengurusnya saling berkaitan satu dengan yang lain, merasa mementingkan yang lain, anggota mementingkan juga yang lainnya, disi do keterjalinan persaudaraan akan selalu kokoh. Sehingga molo tung pe lam timbo, lam godang tanggung jawab na ingkon tuhukonmuna di parsaoran on, tartuhuk hita. Ala boha? Karena kita saling berkaitan satu dengan yang lain. Jadi i do mansai ringkot do, amang inang. Slide berikut, amang. Ya. Sarupa songon tali aha on do, amang, rotan on do. Kalau kita lihat, ini terbuat dari apa? Ujama, ternyata dia terbuat dari serbuk-serbuk, apa namanya, tumbuh-tumbuhan yang sudah kering. Molo tumbuhan yang kering itu sebenarnya rapuh, itu teh kan? Rapuh teh kondang i. Kalau kayu yang kering itu gampang dipatahkan daripada kayu yang masih basah. Serbuk juga demikian. Sebenarnya dia dari serbuk-serbuk tertentu kayu, rotan, yang kemudian dibelit, lalu dipadomu dohot na asing. Ujungna, kapal yang besar sekalipun bisa diseretnya, mobil yang besar sekalipun bisa diseretnya, gedung yang tinggi sekalipun bisa dipakai untuk membangunnya. Naeng dohonon, sada parsaoran na gogo, na kuat, na sada, jika yang lemah, yang lemah, yang tua, na sudah gogo, na poso, angka na mora, angka na pogos, mardomu dirasa saling bertanggung jawab. Ujungna, seberat apapun beban yang akan kita tarik, na ingkon situhukonta bisa bersama memikulnya. Di keluarga pe songon i do, amang inang. Di parkeluarga pe songon i do. Molo amanta i manlului dalanna sandiri, inanta i manlului dalanna sandiri, anakna pe songon i, apa yang terjadi? Makanya ada, kalau na lupa do au songon dia mangendehon, di TikTok hea hubege ende songon on. Bapak nggak pulang-pulang, mama hobi jalan-jalan, aku sendirian aja, ninna. Baen hamuna, itu masalah psikologis. Dan itu terjadi karena apa? Karena fakta real yang ada. Sibuat dalanna be sude keluarga i. Sibuat dalanna be. Pernahkah bapaknya bertanya tentang PR anaknya? Pernahkah ibu mamanya menanya tentang apa yang disukai anaknya? Coba ma, hea do anakhonmuna curhat tu hamuna, "Pak, SMP dope on. Pak, aku udah punya pacar," ninna tu hamu, hea do? Gak akan, tapi dia akan mencari temannya di luar sana. "Iya, aku udah dapatku loh gebetanku itu." Jago kau ya, pasti itu jawaban temannya. Coba tu bapakna disungkun songon i. "Eh, gilling dope marletan leto." Tor. Langsung end. Tamat langsung carita i. Tamat. Padahal di sanalah, amang, perlu Anda pahami bahwa kita sedang merajut hubungan kita dengan anak kita ketika dia berani menyuarakan apa yang dia rasa. Kita kurang peka dengan perasaan anak kita. Pintor tadokhon gelleng dope ho, ndang be tusi ho manang aha. Padahal dia sudah menjalani fakta real itu di dalam kehidupannya. Ndang adong pendampingan di hita, sogot adu-aduan, maila ma tong hita dibahen angka songon i. Karena apa? Karena dari awal kita merasa, ah, tarbadao. Ingat, ini juga firman berbicara tentang hubungan keluarga. Ndang holan parhamaranggion, ndang holan parsaoran parmargaon, tetapi orang tua kepada anak, anak kepada orang tuanya. Karena persaudaraan itu diikat oleh kesukaannya kepada Allah. Dan na mangihut, amang, Iya. Ndang be amang, ginjang na i. Di nangkin video na i, amang. Terus, turun, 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 amang. Turun, turun. Iya. Apa yang mau? Jadi boasa perlu hian na didok kerja sama, amang inang? Kenapa? Karena itu bisa mengatasi berbagai hal, terlebih masalah. Contohna, amang inang, molo ancit santabianmuna, jempolmuna, jempol ni simanjojakmuna, ala nga ganjang sisilonna. Aha do na digotakmuna? Sisilonna i do manang jempolna i? Dia do digotak hamu? Sisilonna. Ndang jempolna kan? Gabe ndang adong jempolmuna annon. Lapatanna songon on. Jika kita menghadapi masalah yang sudah menyakiti kita, yang digotak masalahnya, bukan manusia yang membuat masalahnya. Bereng hita, realnya justru terbaliknya. Molo adong di antara dongan na mambaen persoalan di punguan i, dipasiding. Yang digotak jolmanya, bukan masalahnya. Umbahen i, masalah i akan selalu berkembang, akan selalu kita hadapi, jala torus songon-songon i. Jadi taingot ma, kalau ada persoalan pun di sada parsaoran, di paramaranggion, di keluarga, di parpunguanta sisongon on, ingot hamuna, yang diatasi masalahnya bukan manggotak jolmana. Bukan manggotak jolmana, manggotak persoalanna. Ai sisilon do na manjadi masalah, ndang jempolna i. Jadi sumber masalahnya yang diatasi, bukan manusia. Kalau ada kesatuan tim manang pasadaon ni pada sada parsaoran, jala godang ma manfaat kebersamaan itu, boi putih hupta di ngolunta on, yang bisa kita ambil dalam kehidupan. Dison adong video, amang inang, taringot tu manfaat apa yang bisa kita terima di bagasan kebersamaan tim. Okay, come on, everyone. You know what's gotta be done. Move it, move it, move it. Hey, there, pick up the pace. They're falling behind. Come on, let's go. Everyone, work together. We got a threat to our hands. You, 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 there. Here we go. Oke, slide berikut, Mang. Slide berikutnya. Iya. Manfaat apa yang bisa kita terima ketika kita bisa bekerja sama melakukan yang baik di parsaoranta? Handphone ya, Mang, on ya. Yang pertama adalah bersama kita dapat menghadapi tantangan yang besar. Molo lam kompak do hita, amang inang, songon dia pe persoalan na balga i, na boi manuhuk ma hita. Yakinlah, yang 10 kilo akan lebih ringan dipikul oleh dua orang daripada seorang aja. Apalagi ma molo lam torop jolmana. Seharusnya kebersamaan membuat kita mampu menghadapi persoalan besar. Na paduahon, slide berikut, Amang. Dengan bersama, kita bisa menjadi lebih kuat. Tabereng nangkin somut i kan? Gelleng-gelleng do i datang i. Gelleng-gelleng do somut i. Holan ditindos so mate do i. Alai, ise barani hamuna pamasukkon tanganmuna tu sarang semut merah laho manindos? Adong barani hamu? Karena bersama. Godang. Sama. Ketika kita bersama-sama, kita justru semakin kuat. Alai molo marputar-putar do hita amang inang di parsaoranta on, bah, lam gale do. Apalagi menunjukkan kebenarannya masing-masing. Lam gale do parsaoran i. Jala na patoluhon, dengan bersama kita pasti menjadi pemenang. Ai do baen didokkon Jesus nangkiningan nang di si Paulus pe di renunganta nangkiningan i di acaranta i. Supaya kita satu tujuan, satu pikiran, satu rasa. Boasa? Ala ruas hatiha i, mereka mengalami perpecahan. Kenapa? Ada yang bilang, "Kami yang benar, kami keturunan Yahudi." Hape non Yahudi mandokkon, "Ba daong da, na penting ma hujalo hami Jesus. Hami pe halak na bonar do hami." Semua menunjukkan kebenarannya. Sehingga tujuan pencapaian dari persekutuan itu tidak sampai. Alani aha? Ala dipatuduhon hasurungonna tu angka donganna, dipangasahon i. Dipangasahon. Dia andalkan apa yang lebih pada dirinya dan merendahkan orang yang mungkin tidak sama dengan dirinya. Molo i do na terjadi perpecahan dan bukan menang, kita kalah. Kita kalah. Maka orang yang bisa bersama, dia pasti menang. Saya pernah nonton film Sparta, hanya dengan 300 orang, mereka bisa mengalahkan ribuan orang. Karena apa? Karena mereka kuat di dalam kebersamaannya. Kita pun harus begitu, amang inang. Asa monang hita tu angka persoalan i, ingkon rap do hita hundul. Umbahen i husungkun tu hamu. Sada punguan na denggan, dia harus punya dampak yang baik tu sesama ni angka na di bagasan, dohot tu luar ni na di bagasan i. Jadi molo naeng mengevaluasi ni sada punguan naung mardalan denggan, ingkon taida, aha do dampakku molo mardalan ahu rap dohot angka punguan nami on. Jala aha do dampak ni punguan on nang tu parngoluanku. Ingat, yang pertama, dari saya tu punguan. Na paduahon, sian punguan i tu ahu. Jala na patoluhon, punguan on tu luar ni punguan i. Kalau masih, ba toe ma asa adong parsaoran, asa holan mararisan, holan naeng mangkongkokongko pajumpang dohot na marhahamaranggi, holan otak ni disi do, ingot hamu ma amang, kita masih gagal. Harus punya dampak. Ingkon boi do dongan ibereng dongan na susah, gabe boi mengasih apa, angka solusi, dalan, semangat. Dibereng anak ni tetangga, anak ni donganna na sapunguan i, ndang karejo dope. Ingkon dohot iba mamingkiri, bah, di dia ma naeng, di dia do relasingku adong na boi mambaen anak nami i karejo sesuai tu pendidikanna, sesuai kemampuanna. Ingkon dohot do hita laho gabe solusi yang baik, pengaruh dampak kepada yang lain. Alai molo otak ni na holan marpungu-pungu, kongko-kongko, arisan, bah, ndang adong, ndang adong lapatan ni. Alai ingkon do tolu hal nangkiningan i adong di hita ma. Kita menjadi mampu menghadapi persoalan yang besar atau yang kecil sekalipun. Yang kedua, harus menjadi lebih kuat parsaoranta on mangurupi sesama hita nang di luarta. Na patoluhon nangkiningan i menjadi pemenang. Pemenang bukan berarti kita menjadi yang menunjukkan kehebatan seperti di perlombaan saja, daong, ndang songon i. Pemenang artinya kita semua merasa berdamai, bersukacita, di dalamnya kita punya manfaat dan kita menerima manfaat. Semua menjadi pemenang, kecil dan besar, kaya dan miskin, na matua dohot na poso, na sehat dohot na marsahit, ingkon menjadi pemenang di parsaoranta on. I do hataridaan kerukunan angka na marhahamaranggi. Kerukunan, hasadaon, semua menjadi pemenang. Tidak ada yang tersakiti meski pendapatnya ditolak. Tidak merasa dilecehkan meski pikirannya tidak diterima. Dan tidak merasa terlalu bangga kalau parbinotoanna do na pinangke. Kalau tidak terlalu merasa ditinggikan ketika idenya yang dilaksanakan. Tapi justru segala sesuatunya itu kita lakukan dalam rangka menjalin kesatuan kita, kesehatian, sejiwa, dan satu tujuan. Tujuannya adalah memuliakan nama Tuhan. Jadi i ma amang inang, margogo ma hita mangulahon i. Jala tangiangnami, parsaoran punguanta on tu joloan on ingkon berdampak untuk sesamanya, berdampak sampai keluarnya. Jala lam margogo bisa menghadapi persoalan dan selalu menjadi pemenang. I ma hata ni Tuhan, tapeop ma i di bagasan rohanta, tapahusorhusor, jala mangolu ma i di angka parngoluanta dison, di angka keluarganta, di dia pe hita maringanan, taingot ma, kita bersaudara di dalam memberi pelayanan yang terbaik untuk kemuliaan nama Allah. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan Debata parasi roha di hataM na badia. Naung hutangihon hami Tuhan, na paingothon hami. Asa songon miak na hususi hami ale Debata. Mabarangur tu angka na humaliang. Parrohon hasadaon, hadameon tu angka dongan. Mangalehon rasa hormat tu angka dongan humaliangnami, nang pe gok angka hahurangannami ganup marsadasada. Ingkon songon ombun i do hami Tuhan, na parrohon halambohon marhite pangkulingnami, pangkataionnami, parbinotoannami, dohot sude tahe gulmit ni ngolunami on. Di parsaorannami, di tongatonga ni punguannami on, suang songon i nang di tongatonga ni keluarganami, di parsaorannami na asing, nang di huria pe, nang di masyarakat pe. Ingkon gabe miak do jala gabe ombun na parrohon halambohon hami Tuhan tu dongan humaliangnami. Jala ajari hami Tuhan tongtong manjaga hasadaonnami, asa marsiurupan hami, asa marsihobasan hami Tuhan, di angka halobionnami dohot hagaleonnami. Pangkeonnami ma i, asa lam margogo punguannami on, boi hami rap mangadopi angka persoalan, jala gabe parmonang hami Tuhan di saluhut angka hamaolon. Hubani Tuhan Debatanami, pasupasu ma angka amanami, inanami pengurus, suang songon i nang angka anggota pe. Asa tongtong ma ale Tuhan boi mardalan nasida di bagasan hasadaon ni roha, patupahon angka panghobasionna, jala patujolohon hasadaon ni punguan ni nasida, punguan ni pomparan ni Ompung Marihot Sitorus Pane. Ho ma tongtong ale Tuhan na mangaramoti punguan on, asa las roha ni nasida tongtong Tuhan, gabe parhitean ni Debata patuduhon hasangaponMu di ganup angka humaliangna pe. Suang songon i nang ale Tuhan di angka ianakhon, sian na metmet sahat tu na magodang, tu Ho ma hupasahat hami nasida, di angka parsingkolaanna, di angka parkarejoan, dohot lan angka na asing nai pe Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami. Jagai ma angka dakdanak na metmet, iburibur magodang, lehon roha na marsitutu di angka parbinotoan, mangalojongi angka parbinotoan i. Jala Ho ma tongtong na patongonhon nasida tu angka las ni roha tu joloan on, tu angka parkarejoan na hombar tu angka kemampuan ni nasida. Tarlumobi ma Tuhan hombar tu lomo ni rohaM. Di angka na so dapotan rongkap dope ale Tuhan, rap hami paundukkon simanjujungnami mangalopi tangan tu Ho. Asi ma rohaM ale Debata. Patongon ma angka ianakhonnami i tu rongkap partondion dohot daging na tongtong di bagasan Ho. Jala Ho ma Tuhan na mangungkap angka parsaoran na denggan di nasida, dalanna pajumpang tu angka alus ni tangiangnami. Antong Tuhan Debatanami, nang angka natoras pe, ramoti ma nasida saluhut, pargogoi angka amanami inanami on, asa tongtong boi marhagogoon nasida patureture keluargana, angka pinomparna, pasupasu angka na niula ni tangan, na niula ni pingkiran ni nasida, asa gabe parhiteanMu ma i Tuhan, laho mangaramoti parngoluan nasida. Asa di parngoluannami on pe Tuhan, tongtong hami boi gabe habaoran ni pasupasu di angka dongan humaliang pe. Suang songon i nang ale Tuhan di na huuduti hami pe parsaorannami di apala tingki on, i ma di acara syukur bona taon ni pomparan Ompung Marihot Sitorus Pane. Ho ma Tuhan na tongtong pasada rohanami. Ho ma tongtong na manjongjongi ulaonnami on sian na mamungka sahat tu na mangujungi pe. Asa denggan mardalan Jala dame sonang rohanami Tuhan, boi mulak annon sian inganan on. Mauliate ma di Ho, suanhon ma hataM na badia gomos tu bagasan rohanami, asa mangkorhon di haganup angka pangalaho nang pambahenannami pe. Mauliate ma di Ho Tuhan, di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma muse hita, huhut ma tapapungu peleanta. Alat musik. Kita nyanyikan kembali ayat 1, maka kita berdiri. Hujan berkat tercurah, itulah berikutku. Hidup segar dari sorga, kami dari sorga. Itu yang kami perlu. Segera berkata-katamu, biar bergerak terus. Tapasada ma rohanta, tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saulibasa na malutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mangido ma hita di bagasan tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan unduk ni roha, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Amen.